Абон Хуссар Ирыстоны мысынц, фондз боны хӕсты чи фӕмард, уыдоны. 14 азы размӕ гуырдзыйы ӕфсӕдтӕ ӕппӕтадӕмон бадзырдты сӕрты ахизгӕйӕ ӕхсӕвыгон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырстой. Фӕнд кодтой сабыр цӕрӕг адӕмы сӕ райгуырӕн зӕххӕй фӕсурын. Ирон адӕм Уӕрӕсейы Федерацийы ххуысӕй бахъахъхъӕдтой сӕ фыдыуӕзӕг. Знагӕн ныхкъуырд радтой, фӕлӕ дзы фӕмард бирӕ адӕм. Куыд бынӕттон цӕрджытӕй, афтӕ Уӕрӕсейы сабырдзинад тауджытӕй дӕр. Фондз боны цыд тугкалгӕ хӕст. Фӕстӕдӕр, августы кӕрон, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы банымадта хӕдбар паддзахадтыл. Уыцы цаутӕ никуы ферох уыдзысты Хуссары ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Мысӕн мадзӕлттӕ райдыдтой знон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалы уыд зӕрдылдарӕн акци. Аргъуантӕ ӕрымысыдысты хӕсты амӕттӕгты. Национ музейы та байгом къамты равдыст «Бузныг Уӕрӕсе», зӕгъгӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ адарддӕр кодтой музей Сожженных душ-ы Тбеты. Цӕгат Ирыстоны номӕй Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цхинвалмӕ ацыд делегаци. Йӕ сӕргъы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны президентимӕ. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕгатирыстойнаг ӕфсымӕртӕ кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууынц, уый уӕлдай зынаргъ у. Алексей Мачнев фӕнысан кодта, Хуссар Ирыстоны историйы 2008 азы цы фыдӕвзарӕн бонтӕ скодтой, уыдон хъуыдыйаг кӕй сты ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Дзӕуджыхъӕуы та Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны кӕрты изӕры сараздзысты ӕрвылазон акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ ацӕудзысты Мӕскуыйы, Абхазийы ӕмӕ Италийы горӕтты.